Khristu sungah kong it thuzu nu le pa le naute, tuni i sim Lai Siangthote in ah i Khristian nuntakna picing tak dingin ah hong hilh hi. Ahi zongin ah ei Khristiante adingin zuih ding a haksa mahmah Lai Siangtho munte hi. Tua ahih manin ah Lai Siangtho sim mi tampi tak ei Khristiante in ah tuni a Lai Siangtho munte pen kitam sim pha lo hi. Bang hang hiam cih leh kizui zo lo bek tham lo in ah, hih thugenna zongah a diakdiakin pawl dangte bangin tamzat aw ngei lo hi. Ahi zongin ah ei Catholic pawlpite in ah pen Lai Siangtho a bawlte, a atte le Lai Siangtho a nei, Lai Siangtho a piangkhiasakte i hih manin ah Lai Siangtho bu sunga om khempeuh pen a ban a banin kisim ahih manin tuni in ah hih thute a sim i hi hi. Hih pawl dangte bangin ah Lai Siangtho sim ciangin deihtel ziauziau a i telte in ah tuni a munte pen sim ding haksa sa hi, kizui zo mahmah lo hi. Ahi zongin ah eite i zuih zawh loh hangin ah Pasian in hong hilhna thute pen thuman thutak ahih manin amah in a cih bangbang, a gen bangbang a kip ahih manin ah a zuite in thupha ngah hi. Tua ahih manin ah ei tu laitak a ei khangthakte zongin a zui zo lo tampi i om hangin ah a zui zo a mi siangtho a suak zong pawlpi sungah teci tampi tak om hi ci a masa pen in ah hong theisak nuam ing. Hih Lai Siangtho masa sungah zong i et ciangin ah khat le khat kibawlsiatna thute i thei hi. Tua sungah Lai Siangtho lui hun sungin zong thuhkik ding peuhmah deih lo in ah itna tawh thuhkik ding bek deih hi. Gal pen gal bangin ah thuhkik ding deih lo hi cih thu i thei hi. Tua khit teh Salan Lai Siangtho sungah zong bang thei i hi hiam cih leh gitlohna in pawlkhat sung nangawn nang tawh a teng khawm thei kei hi ci hi. Pasian in ah gitlohna deih lo ahih manin ah gitlohna tawh kimuhdahna cihte pen Pasian tawh pawlkhat sung zong om khawm thei lo ahihna thu Salan atpa in ah hong gen hi. Tua ahih manin ah hih Lungdamna Lai Siangtho sungah mittang khat tangin mittang khat, ha khat tangin ha khat cih pen tu laitakin ah hih justice ci in ah tayamyahta mu a thupisak leitung mite in ah tua bekbek bulphuh in ah sandah kipiak ngeingai hi. Ahi zongin ah Topa Jesuh in ahih leh mawh kimaisak nading bekbek deih in ah hih Lai Siangtho luite ah zong en le hang, Leviticus ci in ah gamlak vaknate ah zong a gilkial mite an vak in cih khawng ahi zongin, na galte in ah a gil a kial leh na galte an pia in cih bang ahi zongin ah, tua khit teh a dangtak mite tui pia ding cih bang, i galte tungah i bawl ding. Ei tu laitak i lungsim bang le i galte pen in ah a gilkial leh ei hong do zo lo ding ci in ah, eite in ah amaute i a cihmawh nading kituam ding ahi zongin ah, Pasian in ah tua bang na vaikhia lo in ah a galte an pia ding cihte na vaikhia hi. Tua khit teh hih Paunak a lian 25 a neu 21na sungah en leng zong, note in ah hih pa in kei tungah hong bawl bangin amah tungah bawl kik ning ci in ah mawhna tawh na thuk kik kei un ci. Bang tawh thuk kik ding hiam cih leh mawhna hong bawlte pen itna tawh thuk kik ding. Hih Paunak Lai Siangtho a lian 24 a neu 29na sungah zong na panglang khat hong bet leh na panglang khat na ngat in cihte zong om hi. Tuni Lungdamna Lai Siangtho sungah zong Topa Jesuh in ah tua bangmah in ah hong hilh hi. Na panglang khat hong kibet leh a lang khat dawh. Tua khit ciangin ah i puan hong kideih ngawh leh zong pia ding, hong kingen bangbang pia ding, thum leitawi hong pai leh hong pia ding ci mawk hi. Tuni ei Khristiante in ah tua bang i zui zo hiam ngaihsun ding hi. Eite in ah thuman thutak ci in ah hih khantoh nading bek Pasian thu um le hang, Gospel of Prosperity ci in ah Pasian thu umten suakta hi, hau hi, nuamsa hi cih bekbek pen bulphuh in ah i kikhopna, i thungetnate zongah tua bangmah in ah hih Pasian thu manin khantohna bekbek ngaihsun in ah singlamteh cih ngaihsun peuhmah lo hi hang. Topa Jesuh in ah a nuntak sung in ah a singlamteh pua in ah a sihna tawh ei teng tankhia hi. Tuni in ah ei Khristian tampite in ah haksatna i tuak ciangin ah Pasian thu um lote in haksatna tuak bek sa in ah Pasian thu umte in haksatna tuak lo ding sa hi. Tua pen nakpi takin ah kikhial mahmah hi. Hih evangelist ci in ah Yahoo ah online ah a awng awng mi tampi tak en leng zong Pasian thu na up leh natna ngah lo ding, Pasian thu na up leh cancer natna ngah lo ding zong, Pasian thu umte tua bang tua bang hi, tua bang natna pan suakta hi ci-in ah mawk ngaihsut hi hang. Tua pen Topa i thu gen tawh kileh mahmah hi. Pasian thu umte in a singlamteh pua dingin ah tua khit teh a nungzui ding. Thuhkik nopna lungsim nei lo ding in ah, a siate zong a hoih mah tawh thuhkik ding. Sihna a thuak leh hong thuak ding in ah, tua a sihna tungtawnin ah thawhkikna ngah dingin ah, tua tawh tawntung nuntakna nopsakna ngah ding cihna hi. Tua ahih manin ah ei Khristian nuntaknate ah mittang khat i sup leh mittang khat tawh lohkiksak ding cih bangin ah leitung thu a i hih khempeuh pen Pasian thu tawh kileh ding hi cih phawk ni. Tua ahih manin ah hih gal hong kido leh zong thuak ding hi mawk hi. Mawhna maisak ding. Tua ahih manin ah mite tungah mawh maisakna i piak theihna pen Khristian nuntakna a hoih penpen hi a, ei le ei nangawn zong mawh maisakna i kipiak ding kisam hi. Khat veivei ciangin ah Pasian in eite hong it in ah i mawhna hong maisak hi napi in ah ei le ei mawhna zong kimaisak lo thei in ah lungnuam lo in tampi i om kha hi. Tua ahih manin ah i Khristian nuntakna lungnuam ding, Pasian tawh nuamsa ding cihna hi a, leitung thu ah haksatna, bawlsiatna, simmawhnate i thuak leh zong tua hong piate tungah zong thuhkik nopna lungsim nei lo in ah mawh maisakna pia in ah lungnuam takin ah thuak khawm in ah tua tawh a tawntung ah lungdam den ding cihna hi. Tua ahih manin i Khristian masate, mi siangtho a suaksa mi tampi takin ah a tawntung in ah a nuntaknate ah a nuamsa den, bawlsiatna thuak ngei lote hi lo a, ahi zongin ah haksatna a thuak hangin zong Topa Jesu tawh thuak khawm in ah, thahna a thuak leh zong maitai takin, lungnuam takin, a thatte a ding thu ngetsak in ah mawhmaina a pia, tuate pen mi siangtho ahi hi. Tuni in ah Topa Jesu in ah ei Khristiante i nuntak ding zia, mittang khat ahih leh mittang khat ci hi nawn lo a, a tawntung in ah mawh maisakna pia in ah lungnuam takin Pasian tawh kilem itna tawh thuhkik ding cih thu hi. Tua ahih manin eite khat ciat i nuntaknate a ngaihsun ni. Tuni in ah i veng i pamte tungah thuhkik nopna lungsim i nei hiam? Ei hong bawlsia mite tungah thuhkik nopna lungsim i nei hiam? I galte i it hiam, i it thei hiam cihte, tuate kingaihsun in ah tuni lungdamna Lai Siangtho simin kei ka Khristian nuntakna ah koi ciang tung ka hi hiam cih kingaihsun in ah Topa Jesu i hong deih hong hilh mah bangin ah a picing Khristian nuntakna i ngah zawhna hanciam ciat ni. Topa zawhna in ah biak Topa Pasian in i mimal khat kim ciat tungah thupha pia ta hen. Nakpi takin.